Si, awe ta un dia cla, nos a bin ta bisa nan caba na Aruba, y sigur m'a bisa e grupo hoben cu awe a bia cu nos, sigur e grupo cu ta forma coalicion, cu nos tin un plataforma di IPKO cu na 2022 a papia caba con ta atende cu consensus Rijkswet. E den nos a palabra cu parlamento di e paisnan mester ser involucra desde comienzo te final. Esey ke men cu prome cu pensa di entrega un producto na Rijksministerraad, bo mester tin e consensus di parlamento. Esey ke men parlamento mester por papia. Bo mester a debatí, e mester a na bo guia i naturalmente mester a na bo e outorishon pa entregá esaki. Awe bo por a skucha di señor Comenencia atrobe ku ta ripití e mesun kosnan aki, unda ku e ku ta esnan ku a traha e e ongevraagd advies 70 aña di statuut ta ripití ku consensus Rijkswet ta un fenomeno nobo, manera mi a bisa bo kaba afara, e ta eksigí un drèmpel mas haltu i naturalmente ta eksigí consensus den tur liña di trabou. I naturalmente el a konfirmá na nos awe ku lokual ku a ser hasí kon a atendé atrobe ta krea un mancha malu rònt di e geschillenregeling aki, eh sorry, e consensusregelwet aki ku por ta algu positivo pa nos den Reino si bo hasié korektamente, pero atrobe nos a manch'é pasobra nos mes a kibra prosedura. E ta jammer awor aki nan bo tin un internet konsultatie ku Bo ta bai wak un grupo grandi na Aruba ta bisa bo ku kos no a kana korektamente, anto bo tin un hinke den un bachi ku Hulanda ku tambe aktua inkorektamente pasobra e sa e afspraknan tambe i ai bo por a skucha tambe entre otro señora Westcott akinan di Sint Maarten, bo por a skucha diferente oradornan kinan tambe ku a pone asento esnan hulandes tambe ku nos mester richt nos mes mas riba samenwerking. Sin ansha, sin molestia hende, respetando kada ken nan desishonnan, ku tin kamindanan ku bo ta traha ku no mester ta via un rijkswet. Bo por di diferente ángulo, bo ta hasi e kambio di landsverordening, noem maar op, bo tin e samenwerking ta importante, pero atrobe tur hende a raktifiká awe ku lokual ka ser hasí, lokual nos a bin ta trese nan dilanti, no ta ta mentira ni ta ta mito, a wòrdu mal ehekutá di lokual ku ta afspraaknan ku ta duidelijk kaba den IPKO i naturalmente ku lokual ku Raad van State tambe a konsehá ke men. Dus mi ta lamentá esei, ke e polítiko nobonan djaruba ku no a eduká nan mes i a skonde tras di úniko nan ta ke ta bisa bo, si bo a firma, bo a firma. Pero atrobe bo por konformé, bo konfirmá esaki ku tur hende ki nan den Reino, tin eks ministernan tambe ku a goberná e pais aki sintá den sal ta bisa bo ku ta hopi bestuurlijk akkoord ta ser firmá, entre otro 2013, 2015, 2018, Hulanda no a kumpli ku nos. Nos no a kumpli ku tur e konan i nan a verval. Ke men bestuur akkoord ta un manera un mes ku un kontrakt pa invitá bo negoshá i si bo no logra algu bo zijn even vrienden. Ke men pa nan komprondé e struktura hurídiko di esaki. Dus esei mi ta lamentá pero all in all un bon reunion, hopi bon debate i naturalmente mi ta spera e grupo akinan pasobra manera mi bisa trae kortina ora e porta será opinion di esnan nobo ta ful otro. Ora nan sali pafó nan ta buska tur èksküs pa hustifiká nan stul.